Em xetîrê azadiyê pîrozkin pankrewana pîrozkin dayika dilkovan li xuşk û birayê dizana rakin xetîrê azadiyê pîrozkin pakrewana pîrozkin dayika dilkovan li xuşk û birayê dizana pîroz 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 belgelê medya pîroz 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 bejbo me hemiya مقام سوار الحسبه خوشگوندی دایره مقام سوار الحسبه خوشگوندی دایره صفا بشر زرافه وصل عبدال زينك صفا بشر زرافه وصل عبدال زينك. هي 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 وصل عبدال زينك وصل عبدال زينك. كلدان جه هولر جمها حنا وزر جامد جودك شر شقامشلو چار برخدنر كلو كلدان جه هولر جمها حنا وزر جامد جودك شر شقامشلو چار برخدنر پیروز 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 بلگل مدیا پیروز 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 بجبو همیار بکام اسمار الحسبه خوشکو بندی دایری بکام اسمار الحسبه خوشکو بندی دایری صبا بشن زرابه وصل عبدال زينب صابة بشل سرابة وصل عبدال زينب. وصل عبدال زينب وصل عبدال زينب. Ev stran bi dengê min milletê Kurd diyarî dayika xwe mezin Kurdistan dike. هزار هزار صد سال هرن مرد و نمرد سر بگرن تبرنادن تبرنادن ام جدستان ولاتی من خوش کردستان. Hezar sal û zeman hata borîn çiyayên me man. Hezar av û tofan Kişiyan û çûn kaniyên me man. Kişiyan û çûn kaniyên me man. Kaniyên me man. Kaniyên me man. Hezar qebîl û ber ser axa me saz kirin şer weke berfa sîngê sîpan. Heliyan dîsa çiyayên me mal. Heliyan dîsa lawo çiyayên me mal. Çiyayên me mal. Çiyayên me mal. Hezar car par kirin hezar nav lê kirin tofanê şûş dîsa birin. Dîsa navê qedîm serman. Dîsa navê qedîm serman. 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 Serman. Qedîm serman. Qedîm serman. Dûrim ez lê tu ma di dil de ketiye xwînê çawa bikim Qamişlo Qamişlo. Ax û êşa te maç dikim li tekiya eşqê silav dikim. Ger te bi kêra pêçabim dîsa ez te hemêz dikim. Dûrim ez lê tu ma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Ez lê tuma di dil de ketiye xwînê çawa bikim. Qamişlo, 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 ax Qamişlo. Qamişlo, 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 vay Qamişlo. Pitka ser zimanê kul ritma rawan û dengê dil. Ji êşa her kesê dinalî dêm ziwa bû çav mane şil. Çi şerm û ke û xalxalok e, çi xweş ware kirine kavil. Çi şerm û ke û xalxalok e, çi xweş ware kirine kavil. Qamişlo, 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 ax Qamişlo. Qamişlo, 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 vay Qamişlo. Bûyer FM. Êvara we bixêr guhdar û şopîner û temaşevanên Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo. Kesê ku li me dişopînin li ser toreyên civakî Facebook Bûyer Press slash Erebî ev malpera me yî Facebookê weşana me yî zindî bernameya Lehya Hunerê xelekek din pêncşemek din heftiyek din lê xelekek taybet îro li gel me ye. Hunermendekî navdar, hunermendekî ku bi canê xwe bi bi me re bû lê ew ne li welat bû, hunermendekî ku mîna dara zeytûnê bi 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 barê xwe yê hunerî giran her libek stranek bû. Hunermend Hikmet Cemîl îro mêvanê me yî bernameya Lehiya Hunerê. Em bi xêratina wî dikin bi navê hemû karmendên Bûyer FM. Tu bi xêratî mamoste Bengîn Hikmet Cemîl. Zor spas, xêra Xwedê li we bê, ême jî ez jî gelkî kêfxweş im. Nizam eger niha tiştê li ser zimanê xwe ez bêjim lê Em dikarin dixwaze tiştekî bêjim. Dixwazim ji guhdara re bêjim bibûre mamoste ji bo kesên ku li me guhdar dikin dikarin tevlî me bibin li ser numera me ya erdê 429 101 her wiha numera me ya WhatsApp Viber 093 82 80 81 4 û ji xwe ku me da diyar kirin ku li ser rûpela me yê Facebookê bûyer press slash erebî Hûn dikarin bi awayekî zindî li me temaşe bikin ger hûn li ku bin. Em dubare dikin bi xêratina te mamoste di êzgeha te de di dezgeha Bûyer FM car dî te hatî bi xêr. Spas tabê berî hemî tişt ez hez dikim ku lava êzgehan Bûyer FM ji dil û can pîroz bikim. Belê. Bûyer FM ji berê de yanî ne FM bûyer weke nav ji berê de ji dilê min gelek nêzîk e. Belê. Tabê birêvebiriya wê hevalê min î Delal Ehmed Bavê Alan. Her kes dizanê hevaltiyek gelkî xurt navber me her du heye. Yanî ez bi xwe hatime mala xwe ez nehatime yanî weke mîvan. Bêguman rast e em nabên mîvan rast e. Tu xwedanê êzgehê yanî bi rastî. Ez spasiya we hemiya dikim û ez vê karî pîroz dikim û weke ku ez dişopînim û guhdar dikim bi şêweyekî profesyonel dimeşê, bi şêweyekî jêhatî dimeşê. Ez hêvîdar im ev radyo bigihê asta asta ekranekê, asta televîzyonekê rêvebirî bi şêweyekî xwe rast dest pê kir di rojname rojname xwe de û niha bi şêweyekî meselen guhdarvanî ew jî cihekî xwe xweş girtiye û baş girtiye di nav guhdarvanan. Ez bawer im wext gelek me re heye. Em ê ji xwe re elem elem birin tu tu çi dixwaze bêjî. Me me gelek axaftinan bêjin me gelek pirsê me hene ji xwe bi rastî ji min re wek kesayetiya min ez û hunermend Mehmûd Murad ji xwe em pêşkêşê kêşvanê vê bernameyê ne. Îro te bernameya me zengîn kir te xemiland. Hevalê Mehmûd zaten muzîkvanekî gelekî ezîz e û ez Spasiya hatina wî jî dikim. Sax bê, Xwedê ji te razî be. Em gelkî kêfxweş in bi rojna te re û dîtina te re. Mamoste zû de em te dibînin di îzaat û televîzyona de û tu dûrî me yî. Vê neqlê me nêzîk te girtiye. Welle bi xwe ez bi xwe ne dûr im lê ev bû sê sal ez diçim û têm lê ema her kes dizane ku welatê me niha divê di ev salên borî dorpêç kiriye û hîna dorpêç kiriye. Yanî li gorayî rewşê jî ê me jî çi ji destê me derdikeve li gorayî wê em jî hereketê dikin. Belê. Mamoste Hikmet Cemîl wekû pirsek her dem tê kirin, ji xwe em di jiyana te yî a hunerî de wekû serpêhatiyekê pir balkêş û girîng em dizanin ew jî strana Zinara Erebî bû. Gelo wê stranê ji bo yanî ji vê gotina ku yanî em bêjin çi rol lîst ji bo jiyana te yî hunerî, çi bandora wê li ser te hebû, strana Zinara Erebî Wekû carekê di ragihandinekê di te gotibû ez ê heta ku ez li darê dinyayê, rûyê dinyayê bim, ez ê bi strana Zinara Erebî serbilind bim. Tu çi dibêje ji bo vê stranê? Yanê ew stran bi xwe rolekî gelekî mezin lîst di jiyana min de yê hunerî û Ez naxwazim yanê ji naveroka jiyana min hunerî dûr kevim. Ez dikarim bi vekirî bêjim ku ew e ev stran bi rastî jî Hikmet Cemîl çêkir. Yanî yanî ew stran min çêkiriye ne ne weke min awaz daniye ew stran kesayeta Hikmet Cemîl çêkir. Îca ew stran jî bû weke Şehneke weke yanê destpêk destpêk destpêkek bo stranên dî. Yanî serkeftina vê stranê hişt ku ez hîn bi şêweyek zor zor lê yanî di hunerê de baş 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 kûr herim û bi awazê xwe baş bifikirim berî ku ez derxînim lê berî hemî tişt hilbijartina helbestê yanî ev e ev strana erebî bû sedema ku ez li ser hilbijartina helbestê ku ez bi awaz dikim baş li ser bisekinim yanî heta ku Tabê stranara erebî çiqas stran derkevin, strana zinara erebî cihekî di nav di dilê milet de girt. Û ez bêjim yanî wexta ku me derxistiye ev stran bû weke birînek û tu werê xwê bavêjê ser vê birînê. Yanî tu êşeka milet wê miletî bihêlê bêtir pê bihese. De îca loma cihê xwe girt. Û ez hez dikim tiştekî li ser zêde bikim, Zinara Erebî hîn xilas nebûye. Hîn xilas nebûye. Hîn xilas nebûye. Ez hê bi hêvî me ku di demek nêzîk tam Zinara Erebî xilas bibe. Yanî rewşa ku îro em tê de derbas dibin belkî hinek rexne jî ji min re werin ser vê gotinê. Lê ema gerek ez rastiya dilê xwe bînim ser ziman. Bi dîtina min hîn Zinara Erebî xilas nebûye. Belê. Mamoste em pirsa em dixwazin derfetê bidin bêhtir derfetê bidin strana. Kesên ku li me temaşe dikin, kesê ku mesela mesela strana ez hez dikim alîkar bin ez hez dikim ji te re û ji temaşvana re û ji kekê Mehmûd re bêjin çel hingî hûn dikarin biaxivin. Deng îro çek ne musaîde bi min re lê ema çi ji destê min derdikeve ez ê hewêl bidim ku Em hezkiriyê Hikmet Cemîl in, guhdar hezkiriyê Hikmet Cemîl in, dengîn in. Bi çi awayî bê eger Hazirbûna te tenê ji me re bi rastî cê şanaziyê yanî. Bikene xweş e, ne hecî Stalîn, bikene xweş e. Spas. Bes ema ema gerek tu zanibê yanî Cizîrê, mintiqa Cizîrê bi giştî yanî lêborîna xwe ji Kobanê û ji Efrînê dixwazim. Cumhurê min ê herî bi qewet li Cizîrê ne. Bêguman. Em ê vegerin hîn pirsên dijî henin di xalin hene em ê li ser wa jî wek dibêjin mirûpelin henin di jiyana te de em ê dua dibixebitin ji ber ku wek lêkolînekê me çêkiriye. Em dizanin ku Hikmet Cemîl wek tê zanîn ji Efrînê. Em her kes dizanin xelkê Efrînê. Ax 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 Efrînê lê gelo Lê gelo tu hûn ji Efrînê li dayik bûne hûn ji Efrînê li dayik bûne an jî li Efrînê hûn jiyana xwe yî dawî kir we çawa kir? Dixwazin tu ji guhdara re bide xuyanîkirin gi jiyana Hukme Cemîl an jî Bengîn çawa çêbû ji ku ji dayik bûyî û çi qasî geriyayî? Niha dayikbûn niha ev pirsê ku tên kirsin pirsîn em jê re dibêjin pirsên rotînî. Rotînî belê. Evna ez berê berî niha ez li dij bûm. Yani ne li dij bûm yani ne bi dilê min bû hetem. Lê ez gihîştim qenaetê gerek ev pirs werin kirin. Ji ber ku nav demekê û demekê nifşek ni derdikeve, cîlek ni derdikeve pêwîst e ku hinek agadar bê li ser li ser jiyana mesela hunermendê xwe yan jî mêjowê hunermendê xwe. Niha ê min bi xwe ez li Şamê bi dayik bûme. Li ji Heyî Rikniddîn. Piştî wê me me bar kirî Qamişlo. Du sê sal in yanî sefa ewil û ya di du û ê rew de jî me li Qamişlo derbas kiribû. Loma girêdanek min yanî bi Qamişlo ve heye. Û piştî wê Humus, piştî Humusê Heleb, me heta dawî ya Heleb bû. Yanî tiştê ku balkêş ez bi xwe li Efrînê nejiyame. Yanî em diçûn gund. Navber her etlekê em derdiketin mesela erê etla avînê mesela sê heyvin me li gund Ji ber belkî ji ber karê bavê we yanî wezîfeta wî yan na na me ji gund hez dikir. Me ji gund hez dikir. Yanî ez ez û xwişk û birayê di min em li bendî wê etlê bûn heta ku em herin gund mesela Weke zarok tu ji tirî hez dikî, ji hejîra hez dikî. Tu mesela ji pisiya, ji kûçika, ji derê heywana tê di wir der jiyana wir. Mesela tabê jiyana me etleyê dixwaze bilîzê der bike êwa li wir li wir mecal bêtir vekirî. Ji xwe xwezaya Efrînê bi rengîn e û zengîn e. Erê wela hîn niha îro ji berê hîn xweş e. Gelekî xweş bûye gelekî xweş bûye. Ê de mamoste em tiştekî ji we bibîzin. Zindî ji bo guhdaran we çi hazir kiriye ji bo guhdaran? Tamam. Mamoste Ehmed bavê Alan mixabin yani mixabin ku ev stran derneketiye dixwazim bêjim stranekî gelkî xweş li ser teqîna Qamişlo nivîsandibû û weke hûn dizanin berî heyvekê salvegera wê bû jî. Belê rast e. Me hewêl da ku derkevê bes mixabin Çûn û hatinê min li Ewropa gelek bûn. Hinek di ahinge de ez beşdar bûm û ev ahing jî di wê wextê ku salvegera Teqîna Qamişlo çêbûn. Hêja derfet çênebû ku ez çêbikim lê ema niha bi vê hatinê em li ser disekinin. Ez ê hewêl bidim niha du meqta jê bixwînim. Qiyamet bû qiyamet bû belat û keraset Qiyamet bû qiyamet bû belat û keraset. Xwedê û sira sibê raketî bû melayket Xwedê û sira sibê raketî bûn melayket Hov li vê dinê çi dikin Gerdûn birine helaket Hov li vê dinê çi dikin Gerdûn birine helaket Eger tu wan ronekî Em ê wan bixin îbret. Eger tu wan ranekî Em ê wan bixin îbret. Em ê wan bixin ibret Tavusê melek ibret. Qiyamet bû Xwedêyo ma tu ji tayekê yo Qiyamet bû Xwedêyo ma tu ji tayekê yo Me dikujin û me dikujin Tên û navê te dibêjin Me dikujin û me dikujin Tên û navê te dibêjin Em ji mirinê natirsin Em jiyanê dirêsin Kuro em ji mirinê natirsin Em jiyanê dirêsin Bila her kes zanibe Kurdistana me bi ser ket Bila her kes zanibe Kurdistana me bi ser ket Hey! Kurdistana me bi ser ket Kurdistana me bi ser ket. Xwedê dengê te bike. Spas. Deng xweş. Em dixwazin bike. Walla ez ez îro ez ez îro ji dengê xwe tirsîme. Na. Yani weke ku hûn dibînin hinek pirsgirêk hene yani. Tişt navê Wek wek ereb dibêjin di huncire de. Îca Xwedê û vê huncirê vekê. Na na mamoste pir xweş bû bi rastî û deng xweş bê û deng li dinê bê her bijît ji bo vê stranê. Ji xwe gelek name hatine ser weşana me zindî hemî yanî Eger em derfetê bidin xwendina wan em nikarin rastî. Lê em yani niha name jî name jî name jî pêre pêre ser weşana zindî jî û li ser wats jî tên. Niha milletê me li vir belê we şopîne bi awayekî zindî ye li her deverê. Selamu aleykum merhaba ji we re. Ya ev ev ruhê wey gombêjin wekî çi çi tê wateya wê çi ruhê geş yanî di we de mamoste ji xwe Tê naskirin, vî tiştî tê naskirin. Ji xwe ji ber vê yekê hûn gelek tiştan dihatin hilbijartin yanî. Ez dikarim, ez dikarim Berê kerem bike, berê kerem bike. Eva weke pirsek e. Ez ji te re bêjim, ê me ne ji sê 4000 sal, ê me ji 15000 sal xemgîn in em. Belê rast e. Yanî memleketên me çêbû, Padîşahlîqiyê me çêbûn, hinek beşên ji welatê me azad bûn dîsa hatin dagirkirin. Yanî jiyana miletê Kurd her tim xemgînî û. û bi dijwarî derbas bûye. De îja ez gihiştime wê qenaetê, pêwîst e ez jî weke xelkê azad bijîm. Heta eger ez bindest bim jî pêwîst e ez xwe azad yanî helwest hest û helwestên azad di min de hebin kesatiya xwe yanî dibêje. Heta ku ez karibim karobarê xwe birêve bibim. Eger ez xwe mezlûm û nizam çi ev helwest bindest û ew ê bindest ev hest dibe de hebe eva li ser nefsiyeta min ser kesayeta min bandora wê bandora wê nexweş. Ji ber wê heta di bernameyê televîzyonê ê ku me pêşkeş kirin di em tim em her tim hem her tim hewêl dida ku kenek jî hebe. Pê kenokek jî tê Bêguman rast e. Ferm ferm berdewam bike. Mamoste ji bo me bi rastî ji bo me cê şanaziyê ku kesin wek we yanî di warê ragandinê de yanî temenekî baş dirêj wan we kar kirî di vî di vî yanî di vê di vî mecalî do ku em bêjin yanî lê bi rastî yanî hestekî wilo yanî em çawa bêjin saya wê heyî beramberî hunermendekî û hem jî bêjerekî hem jî pêşkêşvanekî di di hin di di ragihandinê de di di televîzyona di kar kiriye bi rastî ji me re yanî ne hindikê Spasiya spasiya te dikim ev e ev e erk e. Belê. Ev e erk e. Wexta ku ez dibînim ku ê min meselen ez bêjim hin tişt hene du Di mewhîbeta min de yanî ez pê karim ji tê de jêhatî me gerek ez derxînim derve gerek milet pê zanibê yanî meselen ne tenê wela tu werê naskirin tu însanekî navdar bê û nasdar bê û tu bisekinê yanî tu bigihînê sînorekê astekê de yan sînorekê û tu bisekinê. Û di beşekî tenê dijî yanî ez ne bi wê rê min jî yanî hunermend bi gelek tiştan tê naskir yanî ez bawer im Ew kesên ku berber bi meselen di karê xwe de şareza bi ez wî dibînim wekû hunermend yanî di di her tiştî di yek şareza bi ew yanî hunermendî. Te qala berbera kir ew carekê yanî ev tuhme jî gehişte min ha. Aha dibên çi ez nizanim tu Bengîn berber e. Tu munasebe Tu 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 munasebe nebû lê ma wilo wekî mîna mînakê me hat gotin lêborînê dixwazin berê. Mamoste Me bên wekû pirsekê gelo we çawa dest bi geşta xwe yî hunerî kir an jî çawa behreya we hat naskirin di riya kê re bû an jî wek dibêjin qenciya kê bû kê ev tişt di we de dît di zaroktiya we de? Yanî ev jî ev jî meseleke gereke mero yanî rastiyê wê bêje. Min çend car aniye ser ziman. Belê. Lê ev bû demek dirêj yanî tu hevpeyvîn bi min re çênebûne. Bêguman ji xwe bixwazin zelal bibe tiştin hene. Mamostek hebû ez bawer im heta bi roja îro Cizîrê hemî nas dike. Heta bi Efrînê jî Efrînî jî nas dikin. Lê yanî bi taybet li Rojavayê Kurdistan demek wî demek hebû yanî gelek navdar bû. Mamoste Selah Resûl. Belê. Erê. Selah Resûl ew yanî Guhdarî dengê min kir, ez 11 salî bûm. Maşallah. Û ji wê demê de me dest pê kir. Heta stranek xwe da min hey emrê min were te ez helandim. Belê belê pir xweş bû. Ew di li ku derê bû mamoste ew li ku? Ew li Helebê. Li Helebê bû. Belê. Yanî wî wekû piştgirtiya te kir û ev tişt behra na çawa yanî bêjin? Dixwestin Newrozekê çêbikin. Heta roja îro tê bîra min di sînema Sûriye de li Sûriye li Helebê. Û li dengekî digeriyan, dengek zarokî ku ew jî derxînin yanî ji ber ku yanî mesele siyasî ye. Mesele siyasî ye. Zarok beşê muxaberat û tiştê wilo na destê xwe navêjin. De ewna dixwestin bi dengê zarokekî mesela cilê kurdî lêkin, straneke niştimanperwerî, siyanek şoreşgerî vêjin. Erê erê. Deberê min nizanîbû niha ez tê gehiştim çima Çima ew heta sûret kevin hene rengê ala Kurdistan di ew cilê me de bû. Yani rengê ala Kurdistan bi dirêjbûn kesk û sor û zer ew rengê cilê me bûn. Ê piştî ku ez mezin bûm, piştî min weke niha de min lêkolîn kir, aha we bê se zarok nayê pirskirin û nayê meselen erê tehqîqkirin pê re ja bila zarok derkeve bêje. Pir xweş bû bi rastî ev jî wek yanî dîmenekê di jiyana te de bû me ev nizanîbû zelal bû xweş bû vaya. Taban ez spasiya mamoste Salah Resul dikim ji ber ku îzgeha xwe jî re bêjin ji ber ku yanî ew e emrê dirêj jî min jê dixwazin belê. Hunermendekî xuya kir ku ne meselen di fetrekê de kir û rawesta min berdewam kir yanî û ez spasiya wî ber wê dikim. Belê belê rast e. Diriya xwe diriya êzgeha xwe jî û bernameya xwe jî di em silavê xwe jî digihênînê ez bawer niha li welatê Ewropayê silav û rêzê me ji bo wî ji bo vê ev ev xala yanî giring di jiyana we de. Em bên mamoste li ser penaberiya we. Dema ku win ji biryara dawî da an jî sedemên ku hişt bû win penaber bibin, win derkevin ji Sûriyê. Ev di sala 80 de bû. 1980 bû. Hîn ez tune bûm dinyayê. Di sala 78 min berhemek çêkir. Di wê berhemê de mesela qanûna zinara erebî el-hizam el ew dibêjin exdar me digot hizam el-eswed li ser wê bûyerê li ser wê meselê min miqteek di stranekê de got. Ew stran jî digot çi bêjim welat Kurdistan sedsala maye çar perçe û ew meqte digot bi xwe ji çar perçe ji çar meqtein çar meqte ya ewil li ser Amedê bû li ser Bakurê Kurdistan ya duyê li ser Başûrê Kurdistan, Rojhilatê Kurdistan û piştî wê Kurdê me Sûrî Rojava. Îca digot ew meqte vaya Şama ser bireş bi sosyalîstî ban dike, çi hîzam e çi îhsa e miletê Kurd bar dike. Kurdê Şamê xas û birçî derdê wan ji bîr dike tiştek wilo yanî. Ino ev jî mesela me ye li Rojavayê Kurdistan. Ev e di salê 78 bû. Sala êde îja min dî kes yanî serê min nehişî kes pirsa vê berhemê nekir. Min jî min benzîn agir min agir berda ser benzîn benzîn berda ser agir min berhemek din derxist bi navê welat Kurdistan û Kurdên ser bilindin û bavê min kuştin birayê min kuştin şoreş şoreş û tiştê diwa. Ê muşkile dor de dest pê kir. Êca tehdîd li bavê ji bavê min re û yanî bi yekcara min guhê xwe dida yani dihatin cem mal û ez di umrikî de bûm yanî min tê digehiştim yani çi mesele çi ye erê. إذا ما بتربي ابنك نحن بنعرف نربيها وسادات تقول أري أري إذا إجا ديا من قلت بابي من جو أجرت في في بلاي تجبر در نخينه وبي سبب سري حاليا إجا صالح اشتي Ez derketim di riya Libnanê de û koçber bûm çûm Bi tenaya xwe ne bi malbatî yanî? Tev ez û bavê min piştî salekê malbata min hemî pişt min hat. Belê. Em bên berî ku yanî pirsek gerek me bikiraya ew berhemên tenê ku te we derxistin berî ku hûn biçin yanî Ewropa. Çi berhem hebûn? Ew işte berhema çi bêjim welat Kurdistan û min Albom bû mamosta an jî stranê single bû? Na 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 albom bû. Û yanî pirê wê strana heta yanî şerê axatî dikin. Berê axatî yanî di wê demê de hinek axatî jî hîn mabû. Albûma te wek wek helmeteke hişmendiyê bû, hişyariyê bû bi rastî. De îja îja grûpek hebû, grûpek ji ji şagirta şagirtê zankoyê Helebê Her tim dihatin cem min û wek çawa bi nav bikim mêjê min dişuştin. De îja bi nav dikirin şoreşa Barzanî û de tabi wê demê şoreşa 15 tabaqê dest pê nekiribû. Heta yanî hîn tiştek tune bû wê demê de. De îja şoreşa Barzanî ye û Pêşmerge û Kurdê Sûriye û Hizama Erebî û Partiyê Kurdê Sûriye û kirine hepsê û nizam çi û û alê katibê girtine û bi navê Mihemed Elî Xoce her tim digotin, Ebdulhemîd Derwêş de di wê demê de ev yek û partî çêkiribûn. De îja her tim dixwestin ku ez gelek tişta zanibim li ser welatê xwe. Dixwestin ku ez bibim weke bombekê hema agir pêxîne wê biteqê. Û bi rastî jî ez gihiştim wê astê yanî min min berê stranê di erebî digotin di di Dibîstana xwe de hêdî hingî ku mêjê min tije kirin û yanî taban bi şêweyekî baş tije kirin min. Min nema stranê de erebî min nema xwest stranê erebî jî bêjim û min nema xwest teban her kes dizanê di wê demê de her kes mecbûr bû xesben rasek te xwest yan te nexwest telai'el be'es hene şebîbê hene zevçê de îja me dixistin nav wan te xwest te nexwest xelas tu yek ji wan e de îja min hertim digotin ez naxwazim derkevim yanî de îja pirsa ji min dikirin bo çi Kê tiştek ji te re gotiye tu çima da ê zanîn ez ji em Kurd in jî ji ber neqebûlkirina min gotina re erebî lêkolînek û tehqîqek hêdî li paş min girt çêkirin û tê tê gehiştin û min du kasê çêkirine û mesele mezin bûye û ewna teke tek digehiştin heta Cizîrê jî lê Ji wê demê de dest pê kirin êdî îzacat û nizam çû bavê min û tehqîqat û diya min û ê min jî ez di bin 18 salî hebûm hîn heta di wê demê de îca nediwêrîn yanî gelek dixwestin ku kî kî berpirsyarê vê kesî ye ew wê were cezakirin weke bavê wî yan birayê wî mezin û ê mezin ê herî mezin ez bûm. Em bên mamoste li ser Çûna we Ewropa, jiyana we li Ewropa li hunera we çi zêde kir gelo? Tabî Ewropa serbestî heye di wê demê de yanî yanî weke ez ji te re bêjim tu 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 di hundirê şikeftekê bê û li ser te derî hatine girtin û tu derkevê tu ro bibînê û hewa û ba û nefes û serbestî û û tu rehet bê û sîngê te vekirî be. Îda êja wê demê Ewropa bû me ew bû yanî me Me min ez sala 80 çûm sala 81 berhema welat tu Kurdistan min derxist. Ew ew jî hate yanî baş hate belavkirin. Ama ne weke zinar erebî yanî. Lê ema baş bû ku min sê berhem çêkiribûn piştî wê zinar erebî hat. Ê Ewropa gelek derî ji me re vekirin. Mesela deriyê tu derkevî ser ser mesrehekê, ser sehnekê, tu bi serbestî israrê xwe bêjê, bê ku tu hezar hesabî bikê, walla niha tu da ket ji mesreh, ta ya hebîbî rafiqne şo, ta eşrab enne fincan awê. Yani ev tişta nebû, yani te nema te hesabê wan tiştan. Mesela ala Kurdistanê her tim Hebû di ahinga de, di hefla de te cilkê di kurdî li xwe dikirin, bê ku kesek te muhasebe bike. Yanî azad, gelkî azad bû. Hêca yekcara di ahinga de hingî ku ku kêfa min dihat ku ez bi serbestiyekê ez stranê di xwe dibêjim, her tim rûndik ji çavê min dihatin xwarê. Hêca Ewropa derî ji me re vekirin û Saha Ewropa gelek alîkariya me kir. Taban ji aliyê teknîkî stûdyoyê ku li Ewropa hebûn, Tune bûn yanî bi dest me nediketin yanî. Êca ew jî alîkar bû, muzîkvan jî hebûn. Ne ne weke îro Ewropa tu ji muzîkvanên Kurd bûne. Erê profesyonel belê. Ama tê bîra min heta muzîkvanên Felestînî û Libnanî û heta Sûrî min bi kar tînan bi berhemê xwe de. Lê ew nizan nedizanî yani ez çi dibêjim. Ne. Zanî bana ne. Ji ber wê Çav nedikirin ew jî tomar nedikirin. Ka mamoste em me derfet baş da axaftina û şîrovekirina jiyana û em tiştekî Ez zanim tu dîsa stranê. Bi rastî em çiqasî em ew ê bêjin nenî em ji dîtina we jî têr nabin û ji dengê we jî têr nabin. Bi ser çiyan diherim ez karê min e bazorem Cinîne didarûnêm ne bê roj û ne bê şev Bi ser çiyan diherim ez karê min e bazorem Cinîne didarûnêm ne bê roj û ne bê şev Cihê bav û kalê min bi xwîna min bûye sor Cihê bav û kalê min bi xwîna min bûye sor Îro dijmin ketiye dibêje min tu derket. Ev bû deh sal dinalim birîndar û perîşan Ji nû ve birînê qamûş girt û giha hev Ev bû deh sal dinalim birîndar û perîşan Ji nû ve birînê qamûş girt û giha hev. Berî bibim birîndar Xwedê dost û mirov bûm Berî bibim birîndar Xwedê dost û mirov bûm Li îro ma me tenê Ez bê ziman û bê dev Li îro ma me tenê Ez bê ziman û bê dev. Min ji te re got dengê min nerehet e. Na mamoste dengekî gelekî xweş e. Em Dengê te nerehet gelekî xweş e. Îca wê rehet çilo bê nizanim. Xwe car caran ew tama tama tiştekî wisa yanî di di xwarinekê de hebe ma qehwe çiqasî tehle tama wê xweş heye ne wisa mamoste. Ez ez hêvîdar im niha her sê çar pirsa Stranek wê Em ê- were. Ez hêvîdar im strana were bila ew bê bila Em te tescîl bê, rahatsiz tescîl nakin çi nabe em ê em ê hin nameya bixwînin bi rastî mamoste lehiya hunerê yê Erê. û li cem me jî lehiya nameyan rabûyî lê em nikarin her tiştî her nameya bixwînin lê nameyên taybet ji Gulal Kasanî mamosteyê ew jî helbestvan e hunermend e hunermendê hêja Bengîn tu bi xêr hatî li bûyer te bûyer ronî kir Kelecan dilê me ber pêlên dengê te û lehî te lehiya strana bi şeq û peq kir nizam ez bawer Mûloyî zinara erebî heger derfet hebe înşaellah em ê wê jî Her wiha namek taybet ji Hemê Bavê Zeydo jî hatibû ew jî mamostê ji serê kaniyê Hemê Bavê Zeydo dibê her bijî her bijî bangîn û rêz û silav ji bo xebatkarên radyo gelekî spas ser sera ser çavan. Gelek name hene, gelek hene me çopînin. Em ê pirsekê bikin, piştî wê pirsê em ê bersiva wê bidin û em ê biçin cem kontrolê, stranekê cem kontrolê em ê guhdar bikin. Erê kontrol, çavê te maç dikim niha bila tescîl be. Mamoste het zanibe ku heta çi astê kontrolê me ji te hez dikin. Her dem strana Reşo veger Efrînê datîne ser. Zêde zêde hezkirî wê stranê hene. Wel guhdar dikin li vir Reşo veger û heta temaşevanê me jî di programê me yê Gulava Sibehê de jî me dişopînin daxwaziya strana Reşo Veger Efrînê. Wallah çavê we maç dikim gelek spas. Ser sera û ser çava. Mamoste em bêjin yanî ekîba me an jî staylê programa me berî berî tu temam bikî. Ez hez dikim ji guhdarvanan re çêrokek bêjim îro min bi serê hunermendekî kir. Yani min fîlmek bi serê hunermendekî kir ew jî Wallahi wallahi ne pêkenoke bes yani kena mero pê te hat. Mamoste Zubêr Saleh hevalê min yê ji salan yani. Îro me hevdu dît erê zaten em bi hev re dimînin niha û ez gelek kêfxweş im ku hatiye vêrê û taban destê min jî di hatina wî de heye. De îjo îro em du timbêl bûn li pey hev em dihatin. Em gihiştin asayîşa Hilêliyê. Min telefona Zubêr kir, min got Zubêr tu li ku mayî? Got bi Xwedê ez nû ji Amûda derdikevim. Ê min got baş e temam va ez li hacizê Hilêliyê me, tu were li pey min were hêdî hêdî. De îja asayîşê di me li wir serê min dîtin rêz û silavê man min ji wan re ne hemî ya hemî asayîşê di me li Rojava. Min got baş e heval nû niha Mamoste Zubêr wê werê em ê fîlmek bi serî wî çê bikin baş e. Hema ji ber ku bi telefon Zubêr kirim got ji xeta adî neyê were xeta eskerî û hevalê me wê te derbas kir. Dayîca min got heval li hûn ê bisekinînin hûn ê hema tirsekî pirs pirsgirêkekî jêr de. Dayîca min jî ez min xwe bi dûr xist ez xwe re ji dûr ve lê temaşe dikim. Lê ema ez hatime xuyakirin ji wan. Min dî Zubêr hat û riya eskerî asayîşê dibe wî rawestandin û bisekine got tu ku verê çi serê xwe ji camê derxist û ew bi dîtiye ew bi dibîne û pêçiya xwe destê xwe pêçê xwe berve min got va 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 got ez bêvanê bengîn im bengîn li pêş e asayîşê jê re dibêje Çi bengîn mengîn tune ye heval tu ji riya eskerî hatî ev çi bengîn mengîn. Kawiya xwe hele hele kawiya xwe xwe kir û ew kesê ku jê pirs dike ew gelek kêfa wî hatibû ku Zibêr wê were. Yani yek ji hezkiriye Zibêr. Xwe kir wî nas nake û ya heval çi bengîn mengîn yani huner got çi huner hunermend ez kesî nas nakim. Hele wer ka hewiya xwe mide û here alîkî bisekine. Wala Zibêrê te hate ji xwe re ber berve min tê ji erebê peya bû. Ku bengîn ev hewiya min birine. Feqîr û hewiya jî nibû du roj li dirbêziyê bi stîlan biriye. Stîlan bûye. Ku bengîn ev na Züber jî nerm nerm diaxivê. Ku bengîn hewiya min birin wê çi min na. Ku çawa hewiya te bir ya wala bise. Bi dî ew edamê asayîş dîsa hat. Ku heval heval ku ka ewraqê kaxetê erebê jî min de ya tibbêlê jî min de wila tûn ser. Zübêr xwe heyriya Çep û rasê xwe dibê. Bengîn ez çi bikim? Min got Xwedê te çi kir ev ereba kê te xwe Axir feqîr û medî rûyê wî zer bû. Endamê asayîş ya got mamoste tu bi xêr hatî em hereka te re dikin. Gerek baya teswîrkirin bi rastî edî. Wallah wallah min şaş kir. Min şaş kir min xeletî kir û min teswîr nekir. Ji ber ku bernamek min heye nêzîk de wê dest pê bike. Eva te eşkere kir ev yek bû te eşkere kir. Min got ez ê tê de kemî re xefî ez ya veşartî çê bikim. De îja ez ber ji min filitî min min bi xwe bi tenê min lê temaşe kir. Min xabin yani ji destê min filitî. Tu bextiyar bû nexwe em biçin cem kontrolê Piştre em bê mê pirsê bikin. Belê. Ez dikim dilê melûl dupar dikim êş û keser tev yê min bin can didim te razî dikim êş û keser tev yê min bin can didim te razî dikim. Hûriya min, periya min, hûriya min, periya min. Hûriya min xemrevîne ken buharê pur zêrîne. Hûriya min xemrevîne ken buharê pur zêrîne. Dem sosine xemlejîne Hûriya min periya min. Dem sosine xemlejîne Hûriya min periya min. Hûriya min periya min Hûriya min lê periya min. Hûriya min bendê te me dil şewitî bê çare me. Hûriya min bendê te me dil şewitî bê çare me. Rehmê bike ez gune me Hûriya min periya min. Rehmê bike ez guneh me Hûriya min periya min Hûriya min periya min Hûriya min lê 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 periya min. Ev bername bi sponseriya Şêrîngeha Roj a çêkirina hemî corên şêranî û kadeyên rojhilatî û rojavayî ye. Şêrîngeha Roj hemî xwestekên şahî û cejnên rojbûnan pêk tîne. Şêrîngeha Roj li Qamişlo taxa Kornîş qada El Xelîc e. Telefon 434 960. Mobayl 09 303 350 78. Dubare silav û rêz ji we re guhdarên delal, bînerên ezîz, guhdarê Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo û li me temaşe dikin bi awayekî zindî me ku dixwazin tevlî me bibin ser numara me erdê 429 101 her wiha numara me WhatsApp Viber 093 82 80 81 4 û hûn dikarin li me jî temaşe bikin li ser rûpela me Facebookê Bûyer Press slash Erebî weşana me zindî li wir derdikevin dikarin li me bibînin. Wek hûn dizanin guhdarê me her pêşem her heftiyê xeleka me ya bernama Lehiya Hunerê em di derheqê hunermendekî ku çi çû bi ser dilovaniya xwe an jî hazir bi em diaxivin û gengeşe dikin ser jiyana wî û em hin stranî wî dibêjin. Lê îro taybetmendîk xeleka me heye wek me da niha nasîn hunermendê me hazir e ew bi xwe Distrê û ew bi xwe diaxive li ser jiyana xwe. Dubare dikin silav û rêzê xwe ji te re guhdar û û mamoste Bengîn tu bi xêr hatî. Spas, spas. Mamoste Bengîn an jî Hikmet Cemîl navekî mezin e di qada hunerî de. Di avakirina xwe yan ku te xwe ave kir, wekû wan xwe ave kir, we çi zehmetî dîtin, we çi yanî pirsgirêk di jiyana xwe yê hunerî de dîtin, çi li welat Çi li dervî welat. Wekû her hunermendekî bê guman her tişt bi helsalî nayê yanî. Di nav berî wê navê çi got? Ez ez dixwazim bêjim Bengîn navekî mezin ji xwe re çêkir, navekî mezin e. Navberek navberek biçûk bes. Bêj kerem bik. Mezin hêzê di me Kurdistanî ne. Belê. YPG, YPJ, Pêşmerge, Belê bêguman. Ev nav mezin in. Belê rast e. Mamoste ez dixwazim îca vê jî bêjim di derheqê hunerê de ji ber ku huner car caran ew tembûra we mîna tivinga şervanekî ye, ew jî hêzekê dide bêguman bê stranê me yê got vê şoreşê de tên gotin çiqa hêzekî didin vî wek hûn dizanin di dîroka şer de yanî muzîk çiqa rola xwe dilîst. Berê gil şer çêdibûn li daholê didan, li defê didan ta ku wekî kelecanekê bidin wan şervanan ta ku yanî bêhtir şer karibin wek vê bicî bînin. Lê di derheqê we de jî erkê me ye ku em karibin pesnê ev qas zexmê we ji strana netewî yên neştîmanperwerî em karin bêjin. Mamoste Mengîn Te çi zehmetî di destpêka xwe de, çi ji li jiyana te ku te li Rojava, te li Sûrî te yanî tu jiya û te dîtin û an jî piştî çûna te yê Ewropa çi zehmetî bi te re derbas bûn? Ê li vir li li Rojava mesela ne Rojava li bajarê Helebê wekî her kes dizanê ne tenê hunermend siyasetmedar ez bêjim kesê niştimanperwer, welatparêz, Kurdperwer yanî her kes di vê warê de astengiya didît, ne tenê hunermend yanî didîtin. Lê ê min bi şexsî yanî min gelek jiyanekî hunerî yanî bi sala min li vir derbas nekirî ji ber ku min zû dest pê kir bi bi hilbijartina riya xwe û li ser vê rê min berdewam kir. Ji ber wê yanî astengî li vir derneketin lê li Ewropa Yanê çawa bêjim ez nikarim bînim ser ziman. Te kesere kûr kişand. Erê. Diyar e ku tiştin hene yanî. Erê, erê. Wê demê partiyên me gelek rolekî negatîf lîstin. Xasatan yanî partiyên me ê Kurdistana Sûriyê. Ez dixwazim wênê bi nav bikim yanî ne ji ber ku ez li wan şerê wan dikim yan jî rexnê wan ez ez rexnê wan dikim. Yanî wexta ku Hikmet Cemîl Strana Zinara Erebî derxist. Kesek ji van partîna destê xwe neda min. Kesek ji van partîna negot were mamoste ya jî were birayê min di wê wextê de ez biçûk bûm em negirikî mezin bûm. Yanî kes nehat got were em heflek bû te çê bikin, were em piştgirtiya te bi çêkirina ahengeke nû çê bikin, yanî berhemeke nû. Bileks yanî ez ê ji te re bi rastî aşkere bêjim. Kesê ku Zinara Erebî terceme kirine muxaberatê Sûriyê hinek di partiyê me de bûn. Yanî ne kesin dûr bûn ji me. Kesin belkî emîl bûn, belkî belkî bi hikûmetê re kar dikirin. Bes kesê ku were helbesteke weke Zinara Erebî tercemekê, maneta însanekî jiyaneke xwe di siyasetê de heye. Yani ekîd yani ez bêjim destê hinek partiyên me tê de hene. Yani û asteng û ji ber wê ez demekê bi dûr Yani evaya mîna astengîkê bû evaya. Tabii astengî yani astengîkî pir mezin bû. Yani ez ez bi tenê bûm ez bi tenê mam yani. Kesî piştgirtiya te nekir yani. Çi partî bin çi Mamosta heya roja îro wilo yî. Kes piştgirtiya hunermend nake. Rast rast heta Ewek hebû bi navê Komkar ji Bakur in. Yanî şerê min resmen dikirin. Şerê min dikirin yanî nedixwestin ez de îca heta bi roja îro ew li gel hikûmeta Tirkiyê kar dikin. Heta bi roja îro ajanê hikûmeta Tirkiyê ne. Ez ji te re bêjim nêzîka 13 sal ez dûr ketim. Heta bi sala ji pênce û ji 85 heta bi sala 98 Ez bi dûr ketim heta min Almanya berda. Çar pênc salê min ez di nav cîhanê de digeriyam. Navber Amerîka û dewletê û Ewropa baja ew dewletê dî. Heta ku vegereke min çêbû Almanya û bi rengekî nizam çawa hevalê me di wê demê de Seyîdxan Telefonek ka ji di wê demê de mobayl derketin îca. Ew telefonê desta. De îca ez dixwazim bîrim ser zaman. Mezin dike ha, temenê xwe mezin dike heta na me ev pirse nekiriye. Na na ez dixwazim ez dixwazim mesela mobayla bêjim. Yani mobayl ez te re bêjim qaserî laptop. Qasî vê iPadê hûn. Yani ev li wê de heyrî ev dikir kîja beriya. Gereke tu çantakê bi xwe re rakiş bû mobaylê. Erê. Îca piştî 98 dîsa vegeriyam tev hevala û me karekî çêkir. Ê ez nizam me pirsa te li ser astengî bû. Astengî 13 sal yanî astengî çi ye wexta ku tu ji karê xwe bi dûr kevê tu nerehet e. Astengî ev e. Yanî tu nexweş dibê. Tu dikarî tiştekî bikê lê ema rê nîne. Rê nîne tu bikê. Te îca çi dibê? Tu tu jî bi dûr dikevê û ev dûrbûna te hîn bêtir te nexweş dike dizanî. Lê tiştê ku ez gelekî yanî min xemgîn dike me ino yanî tiştekî derbas bû çû ev 13 salê ku min nikarîbû ez tiştekî pê bikim. Belê. Û taban kesê ku şerê min dikirin ji hunermendan gelek bûn yanî ez bi tenka xwe bûm min nikarîbû ez tiştekî Ya û tu bes bû ya. Te hemberî wa bû. Gelkî dilê me xwe çewtîne. Heydî em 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 wek dibêjin em stranekê guhdar bikin vê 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 çikê em biguherin wekî yanî mîna me xemgînîkê bi rastî me anî bîra te. Em lêborînê ji te dixwazin ji ber vê pirsê jî ka em tiştekî ji we bibîzin bi rastî daxwaziya zinara erebî gelek e. Li ser weşana zindî jî hatibû kirin lê namekê li ser WhatsAppê kirin kir. Belê kirim. Ez bawer im got cehz الصوت ولقم الأسلحة الصوت الحديدي صوت الجبل حنجرة زيت الزيتون بجانبكم نورتوا قامشلو يا غالي مرتال ji Denîmark. Ez bawer im ew jî helbestvan e. Gelek name hatine bi rastî em nikarin yani. Her hebê, her hebê Brayê Mirtal, hevalê Mirtal. Belê. Em tiştekî ji we bibîzin mamoste. Ya niha eger ez vê rakim taban Tişt nam ti pirsgirêk nîne tu çawa ez hez dikim ez hez dikim eger te rehetsiz bike Erê xwedê ev nizam çawa be dengê tebûrê xweş bike tu wek weke xwe xweş bike weke xwe xweş bike. Ev zinara Erebî kul cizîre dibî Ev zinara Erebî kul Kubanê dibî Ev Zinara Erebî ê kul Kerkûkê dibî Ev zinara Erebî ê kul Şengalê dibî Ne tişteke çarsaye. Ne egalek li badaye Ne tişteke çartaye Ne egalek li badaye. Zincireke şehesin Ew tavişin milê min. Zincireke şehesin Ew tavişin milê min. Tamin ji qur verakin Qada mijî vakin. Tamin ji qur verakin Qada mijî vakin. Kurd nemînê li welê Hizam çi qas li me tê Kurd nemînê li welê Hizam çi qas li me tê Divên me bikin ereb Mirin bê sûc û sebeb. Divên me bikin ereb Mirin bê sûc û sebeb. Lo Mirin bê sûc û sebeb. Mirin bê sûc û sebeb. Ev Erebê şofînî Kurdan millet nabînî. Ev Erebê şofînî Kurdan millet nabînî. Dibêjin em hevparin Dijminin koledarın Dibêjin em em hevparin Dijminin koledarın Lê ew bi xwe koledar Li me pêçane zina Lê ew bi xwe koledar Li me pêçan ev zinar Divên me bikin ereb Mirin bê sûc û sebeb. Divên me bikin ereb Mirin bê sûc û sebeb. Lo Mirin bê sûc û sebeb. Mirin bê sûc û sebeb. Pek anine sal bi sal Li Kerkûk û li Şengal. Pek anine sal bi sal Li Kerkûk û li Şengal. Behset Bexdad, behset Şam Anîn meydan ev hizam. Behset Bexdad, behset Şam Anîn meydan ev hizam. Da petrola min bixwin Berê dijmin tişxun Da petrola min bixwin Devê dijmin tişxun Em 100,000 bêmikûs Li Cizîrê bênifûs Em 100,000 bêmikûs Li Cizîrê bênifûs No Li Cizîrê bênifûs Li Cizîrê bênifûs Welatê me Kurdistan Wernamîne Kolistan. Welatê me Kurdistan Wernamîne Kolistan. Çav bi çav dest bi dest Çendal me bine dixwest. Çav bi çav dest bi dest Çendal me bine dixwest. Lê dijminê me pir hov Me nabînin wek mirov. Lê dijminê me pir hov Me nabînin wek mirov. Bi heje car Qamişlo Car nabê û Bi heje car Qamişlo Car nabê û Derabe Efrîna min Rabe her du çavên min. Derabe Efrîna min Rabe her du çavên min. Angîn ji we pir dûr e Birîna wî pir kûr e. Ey bangîn ji we dûr e Birîna wî pir kûr e. Hey! xweş. Vay dil, vay dil, Ya vay me ji vir dil. va me lêbata eniya te maçî kira. Bi rastî ev mikrîfonê dorta me nahêle bigirin. Mas û mikrofon û hîtfon em çavê te diramîsin mamoste. Dest Ez xweş. nizam deng çawa derket ez Gelekî xweş e. Professional bû, Gelekî gelekî xweş xweş bû bi rastî. Dest sax Deng gelekî be, xweş deng tê. xweş bê mamoste. Ê dizanê em jî em jî moralê xwe jî em jî ji gel dibin. Belê Ê de bêguman. îja te tenê heta bi niha te tenê du name te. Heydî nexwe em ê em ê hinekî der di yanî derfetê bidin nameyan em ê ji xwe ji dema ku sira em ê pê derin. طه سيدة به بدي غنية قامشلو عماد رحموت إذا ما يغني خلاص إن شاء الله قامشلو يبيجي إذا ما بيغنيها شو بده يصير؟ ومحمد حبيب التشبكة دخلت بهرجي ماموستا سيبان عفرين بملك الفن اسمع ماموستا سيبان عفرين سلام بلي من جيرة بلي جبير حتى بالسويدي الله الله أوالي منك. أها. آه، اسماعيل سمود بهرجي اشترى خالو بنجين الله يخليك هالصوت الراقي يا رب وهر هروها افين دبيجي عشت يا عظيم عو... آه، يا عظيم عظمة على عظمة بنجين يا سيد تسلم بلي. تسلم محمد حبيب بدست خوش ماموستا هروها بافي آه، آلان زيلاند بهربجي ماموستا بنجين عفرين نجها گل شاندن آه، منورين روج آفا بافي آه، آه، زيلان سپاس. ها يعني آه، ها هيزكي دي دوانا دنگê me wê vebe ya. Ji me re bêj nixwemê me nameya bixwînin. Bawer Ramadan bi her bijî Nejat bi her bijî Slawa Xatûn bê minewir minewirne mamoste. Her wiha bavê Zîlan dibê Allah û Ekrad û Rojava û bes. Wah Belê. wah wah. Bi şeref ev ev zilam wek min e. Germa Ev germa zilam dîtina wê wek min e. İbo Murad bi êvar baş û gelek spas ji we re û hunermend Bengîn واطلب من الفنان محمود موال حزين وشكرا ان شاء الله. Servet Roj dibê ez ji ez ji wan re serkeftin dixwazim gelekî spas. Her wiha Servet bê roj baş Necha Sîdo dibê minewrîn û bitewfîq inşallah gelekî spas. Hemûdê Hemûdê li dibê lo çîçek bengîn. Ew dizane bê çi. Ez dibêjim ez bawer im ew Efrînî ye. Bêguman. Leyla Efrîn bê minewrîn Yused Mesakon êvara we jî bixêr be. Her wiha Welîd Hesen bê selamî île zewcetî Lorîn. Ohdiya hadî el-oxniye wexta dema ku stran digot vê diyarî hevjîna xwe dike. Dara berekat bê mamoste Bengîn êvar baş etmenna meqta zîr min oxniyet Efrîn bûka delal nizam eger Ew strana min e Efrîna min. Berê. Ohdiha îla asdiqaî fîn Cindêris û Mabetlê û Ramadana û Kora û Efrîn. Aha. Em dikarin parçe Belê ew jî înşallah derfet hebe. Her wiha nameyên dijî giş gul gurzên gulan e, çepkin, çîçekin yanî ez çi bêjim tişin gelek xweşandinim. Kawa Şefîq bavê diyar divê minewir û selam xas ilkum û cemî'an xaseten li Saz Bengîn û li Saz Mehmûd Murad û exî Ezîz Îmad gelekî spas. Her wiha ji Qobrus nama katî Slava ji Merçîn Selaheddîn Zîbo. O ev hevalê min e. Selam. Ev e bavê Şêro ye. Serçavê min rêz û silavê min jê. Silavê me jê re diyar e ku hevalê we ye û hezkiriyê we yî jî. Bavê Şanî Efrîn dibê ena bibikî li me bisma Reşo veger Efrînê. Oo daxwazî gelek ji Reşo veger Efrînê. Efrînê valayî bera vegerê. Veger veger. Cîhan Xelîl bêbar baş her bijî dengê te û hestê te weyî her hebîn her hebîn her hebîn û gurzên gula jî ji me rişandine name belê bêj. Eyo bera reşo veger Efrînê bêje. Wê bêje mamoste. Kezeba wa Wê bêje wê bêje hema hin name hene ji bo min nekî lo mamoste çawa me hêzekê Ya em ê herin herin piştayî firkînê bera piştayî. Erê ya zanê ev bû saetek û tiştek em ji xwe re didin û distînin û stran dibêjin. Hevalê Mehmûd jî rû niştiye la heyata lê me dû Ya xê em ez guhdar dikim yanî tişkê xweş ez guhdar dikim. Ama tiştê xweş kesê ku gotiye mewal hezîn ya werin li hevalê Mehmûd bin maşallah çi edalatê wî hene Mamoste û sporê dike û mamoste û hezîn û mewal hezîn. Zehmet e dolo. Hişkê fê û şahiyê gelekî dike bi rastî. Serçavê min. Ji Ma ez ez jî dixwazim guhdar bikim. Belê em ê em ê niha guhdar bikin piştî ku em biçin navberê û çend nameya bixwînin. Bilal Bilal bê maşallah minewrînî ehle şebab nitmenna nasr testehqûn kul الاحترام والتقدير her bijî Kurd û Kurdistan ev name ji bo we bû. Rêz û silav lekum we li dayfikum el-kerîm ev ji Amir Remo bû ew jî hunermendekî ji Rojavayê ye. Her wiha gelek name hatin. Bengîn imlaq el-fen fî Kurdistan we etlub min el-ustaz Mehmûd Murad Mewal ala zoq û serçava. Gelek daxwazî hatine û dibêjin ehle fenan û sot el-hur min weten hur ev ji Mihsin e ev namak bû. Jan Omer dibê ehle fenan her wiha mamoste Bengîn xelîk hêk daymen muteelliq. Her dem muteliq yanî çi bêjin. Zor spas bes eger derfet heye ez hez dikim tiştekî bînim ser ziman mixabin mixabin me ji bîr ne me ji bîra kir me heta bi niha me behs nekiriye erê mesele referandomê Başûr û hilbijartina Rojava ez her du her du referandom û hilbijartin pîroz dikim her du jî gavin pîrozin bû me. Û tabê hunermendek weke min her yanî hêvîdar dike, hêvî dike ku Başûr û Rojava û Bakur û Rojhilat di demek nêzîk bi rêya şoreşekî mezin bibin yek. Û tiştekî dî îro em rûniştine ama Belkî di vê deqî de şehîdê di me dikevin. Em bejna xwe li hember şehîdê di xwe ditewînin û yanî her hal de şehîdê di me namirin û li ser ser bûyera şehîd hevalê min î nemir Ebû Emced Me li ser wî jî tiştek hazir kiriye bes niha min di vê bernameyê de nabêjin. Lê ema ew helbest jî ji bavê Alan e, Ehmed bavê Alan. Di demek nêzîk ez derdixînim. Şervanê di me YPG, YPJ, QSD, Asayîş, Hêzê Cewherî, Erka Xweparastinê çavê wan tek û tek maç dikin, serkeftinê bi wan dixwazin. Ji yanî hêvî dikim ji Xwedê Teala hêvî dikim ji ev rû pê ve şehîdên me hindiktir bibin, nemînin. Îro em çûn seredaniya Şehîdlikê bêjin. Na, seredaniya xestexaneya Şehîd Xebat. Belê. Yanî min tiştên li wir dîtin bi rastî jî rondikê çavê me hatin xwarinê, xwarê. Were dibêjim yanî gul in. Gul in. Gul in ji me keç û xortê me wexta tu wan birînê wan dibîne yanî yê ku destê wî çûye yê ku lingê wî çûye ez hêvîdar im miletê me li Rojava li Kurdistanê hemî ev ev tişt tu car yek saniye ji bîr neke ku ku her deqeq her saniyek dibe ku gulek ji gulê me çi xurt bê çi keç bê Lingek wî herê, destek wî herê yan şehîd bikevê, gereke er em hertim bi wijdanê xwe, bi demîrê xwe li cem şervanê dixwe bin. Û dîsa ez dibêjim serkeftin bi Rojava û hêvîdar im ev merhelayê zor derbas bibe û hêvîdar im Kurdê me jî ê ku li Ewropa ne, ê ku bi rastî jî dilê dilê wan li ser welatê xwe ye, welatekî azad di demek nêzîk bibînin. Hêvîdar im havînê were êdî li metarên Li metarên Rojava dakevin. Dîrek ji welatê ku tê de dijîn werin ji xwe re hay veke di dil vir ticaretê xwe bikin, welatê xwe dewlemendtir bikin. De îja ev jî hêviyek min e. Fermo. İnşallah. Demek nêzîk de. Mamosta ew hûn dibên çi em biçin navberekê ji bo ku em em heta tembûrê xwe jî eyar bikin. Heta em eyar bikin ma erê ne ne bi helsaniye wilo. Em biçin cem kontrolê û piştre me vegerin. Baş. Desta bidin hev şehkin qûrê evînê Were em desta bidin hev şehkin qûrê evînê Da bikenin dil û dev geş bikin dara jînê Da bikenin dil û dev geş bikin dara jînê Wey bê keçî dara jînê bê keçî dara jînê. Gul bibim xunav. Bibe kewez bibim dav, bibe gul bibim xunav, bibe kewez bibim dav, bibe kanya evînê, wez bibim robar û av, bibe kanya evînê, wez bibim robar û av, ez bibim robar û av, lê keç robar û av. Şehtin qolê evînê. Em desta bidin hev. Şehtin qolê evînê. Da bikenin dil û dev. Geş dikin dara jînê. Da bikenin dil û dev. Geş dikin dara jînê. Geş dikin dara jînê. Geş dikin dara jînê. Krasê spî li mejna te, sed bînev bêne sêman. Krasê spî li mejna te, sed bînev bêne sêman. Nergiz û lal û nesrîn, bela bil dev û dêman. Nergiz û lal û nesrîn, bela bil dev û dêman. Bela bil dev û dêman, li keçil dev û dêman. Em desta bidin hev, şehtin qolê evînê. Da bikenin dil û dev, geş dikin dara jînê. Da bikenin dil û dev, geş dikin dara jînê. Wey lê keçil dara jînê, lê keçil dara Ev bername bi sponseriya Şêrîngeha Roj a çêkirina hemî cûreyên şêranî û kadeyên rojhilatî û rojavayî ye. Şêrîngeha Roj hemî xwestekên şahî û cejnên rojbûnan pêk tîne. Şêrîngeha Roj li Qamişlo taxa Kornîş qada El Xelîc e. Telefon 434 960. Mobayl 09 303 350 78. Dubare silav û rêz ji we re guhdarên delal, guhdarê Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo. Hûn li me guhdar dikin, bernameya me lehiya hunerê hîn berdewam e. Îro bi me re hazir wekû em dixwazin kesê ku nû tevlî me bibe em ji we re diyar bikin ku hunermend Bengîn an jî Hikmet Cemîl li mêvanê me ye. Em nabêjin mêvanê me yê xwedanê êzgehê yê. Hazir e bi me re di bernameya Endamê, endamê êzgehê. Endamê rêzgirtinî. Bi rastî cihê şanaziyê îro ku hûn hazir bûne we xemilandî stûdyoya me, we ronî dayê, we bernameya me zengîn kir. Cara yekem ku em hunermendekî di wekî yanî bername me ku hunermend bi xwe hazir dibe û diaxive li ser jiyana xwe û li ser Ew jî karê min e. Ne. Wallahi min bê jiyana jiyana mamostê me xuyayî ye. Em dixwazin em dengî hez bikin. Belê, wekû Çêtir e ji guhdar me re. bêjin. Wekû Em jî tebayî guhdar a, em jî dixwazin ku bengîn ji me re bistirên. Belê, em dixwazin ji guhdara re diyar bikin kesê ku bixwaz tevlî me bibe ser numera me ya erdê 429 101. Numera me ya Survivor 093 82 80 81 4 li dervî welat pirsgirêkek yanî bi rastî têkiliyê deng yanî bi rastî nikarin tenê name hene û dikarin bişînin yanî guhdarek heye ji dervî welat dixwaze bi me re têkiliyê bike bi rastî ev derfet tune yî tenê name hûn karin bişînin. Belê em biçin cem mamoste Bengîn. Me îro min rehmê li te nakin mamoste. Ê min tiştek balkêşik tiştekî balkêş yanî heta bi niha telefon natin çi ye mesele? Telefon belkî qut bû bin mamoste. Xwedê nizanim ez bêjim belkî pirsgirêkek telefona Şebeka Sûrî ev bû du roj serma pê ket. Belê belê. Serma pê ketiye. Rawestiya ye rast. Mamoste stranekê stranekê cem xwe bide. Hazir kirîm jê. Bine Mehmûd jî davê ser min. Erê erê. Dixwazim guhdar bikin em. Tamam. Doza du strana dirêzê de ne. Reşo veger Efrînê û eger tê we te hazir kirî. Reşo pêşniyarek min bila rêcî ji derve hazir bike çek yani piştî demeke dî. Vay, bes bes. Li ji stranê minî dikevin yanî ew min hesabê Qamişlo jî em ê parçek jî Belê, jî ew jî bixwînin. inşallah. Be ji stranê minî dikevin yek heye hez dikim parçek jî bixwînim. Belê, kerem. Yanî ev stran li ser cehşikêt Kurdistan yên welatê xwe difiroşin yê ku bi dijmin re disekinin li dijî birayê xwe li dijî doza xwe û ewna ji wan kirê yanê difikirin ku ewna li ser rastiyê ne bes mixabin û hinek hene ji nezaniyê dikin ez ê vê stranê ji wan re bêjim. Şergiran tang û top dane pêş eşkere Lê dizanin çire Şer dikin bo pere Şergiran tang û top dane pêş eşkere Lê dizanin çire şer dikin bo pere Lê divê pêşkevin dil bi kul û ser bixwin Yan bibêjin hebûn yan bêjin nebûn Lê divê Pêşkevin dil kul û ser bixwin yan bibêjin hebûn yan bêjin nebûn. Û çi em wek bira Tev li hev nakevin lê çira wek gora em bi hev dikevin Bû çi em wek bira tev li hev nakevin lê çira wek gora em bi hev dikevin Zor kirî xwîn xwerî êdî qet nameşî em şiyar Bûn ji xew me divêtim xweşî Zor kirî xwîn xwerî êdî qet nameşî Em şiyar bûn ji xew me divêtim xweşî Me divêtim xweşî Me divêtim xweşî Me divêtim xweşî Me divêtim xweşî. Wey deng li dinê bê û dest xweş bê me divê tim xweşî bi. Wallah em jî dixwazin tim xweşî bi. Daxwaza her mirovekî, daxwaza her kesekî, daxwaza her kurdekî ku di xweşiyê de bi azadiyê, bi aramiyê bijî. Belê mamoste. Ez ez gelek bawer im bi bi vê gotina te lê ez ji xwe jî bawer im ku di demek nêzîk her wê xweşî bê. İnşallah. Di nav hemî partiyet Kurda. Geşbînîk da me. Di nav di nav yani ez ê ez ê karibim bi nav bikim mesela al eqel yani bi kêmasî Başûr û Rojava. Maşallah. Ez bawer im wê wê xweşî bê. Bijît mamoste. Mamoste em bên di projeyên wê di pêşerojê de. Ez zanim tu gelek kar û bar dikê, tu gelekî lez û beza te heye. Yenî ez wilo wekû nerînekê di we dibînim hûn karin derhînera filîmekê jî bikin. Hûn karin derhînera klîpekê jî bikin. Hûn karin yenî gelek em çi bêjin behremendiyên we hene yanî wek mewahibên we gelek hene. Ti çi projeyê we yî niha di di pêşerojê de hene an jî di halê hazir de? Tabii yani proje ez dixwazim karûbarê xwe yê ku me berê li Roj TV dikir berdewam bikim lê ema bi şêweyekî daha ferehtir, daha dewlemendtir, daha girantir. Projek televîzyonî heye. Ez yanî naxwazim her detayli wê bêjim. Lê ama ez karim ji temaşvana ji guhdarvana re bêjim. Temaşevan jî hene. Temaşevan erê tema mecbur kiriya Ji temaşevan jî guhdara jî wekî Projek gelkî xweş heye. Dîsa weke bernamekî şo, bernamekî îstîaradî. Lê ama bi wê bi sê zimana be, Erebî û Siryanî û Kurdî. Pro yanî projekî giran e, hinek wext dixwaze heta ku em em amade bikin. Wekî dî mesela proje din jî hene min bi xwe re anîne ez hez dikim bi rêya ekranê televîzyona Rojava TV û niha guftugoyek li ser wê tê kirin û ez bawer im yanî ji ber ku ez bi xwe amade me xizmetê welatê xwe bikim û ekîbekî baş heye di Rojava TV ema em nû tên avakirin ke welat eger Rojava bû yanî yan jî Bakurê Sûriye hêja em ê bêjin bi sebir em ê vê projna gorî derfeta berê. Lê wekî dî klîp hene mesela em hez dikin klîpê xwe jî li vir çêbikin. Em hez dikin stranê di hevbeşî hene û stranê zaroka niha min strana namirin namire şehîd zindiye şehîd min li çand û hunera Efrînê me xilas kir. Baş e. Niha amade ye. Klîpê wê wê tê çêkirin. Kilamik yanî stranek li ser şehîd tê gotin lê ema taybetmendiya vê stranê zarok dibêjin. Yanî zarokê herî bi emir mezin di nav wan de 13 salî ye. Û teqrîben 17 18 zarok e û bi şêweyekî pir xweş hatiye çêkirin û ez dikarim bêjim ez ê teslîmê teslîmê boyer radyo boyer bikim piçek dî hûn dikarin belav bikin belav bikin yani weke her car car yani yek cara derkevê heta klîpa wê em bê pê gelgî kêfxweş in. Mamoste te got strana Reşo Veger Efrînê wê diyarî bi ji kontrolê ji bo guhdara. Em ê biçin cem kontrolê. Bes bes Belê, bê kerem. Yani niha ev ev zulm e bi rastî. Na kaçim. Yani kabila Mehmûd tiştekî ji we re bêje. Bawer biçin. Em ê biçin. Bawer bike min pelî wî der ya tirsim vî pelî kişî biş dexilê wan em dengê te nekin nej bo tişkî. Ez naxwazim wî pelî bêjî. Em dixwazin yanî çiqasî em go derfet ji te re bê. Ya pelî wî nerme ez niza giyayî kuy de yanî. Tu zanê tu tu propaganda û reklama şêringehê şêr şêran Şêringeh şêringeha çi navê wê çi bû? Roj roj. Ê ka kanî beqlawa te Ev em bêbînane gol me guhdar dike. Mamosta û eydê ji me tîne ho. Eyda tenê tîne. Em biçin reşo. Em ê biçin reşo veger Efrînê. Ta ku Mehmûd Murad mamosta Mehmûd Murad ew jî stranekî hezir bike. Gerek Qamişlo bigot ji bo me tembûr. Tişt nabe em ê wî. Ha tamam. Em ê wilo baş e. Bila bila reşo xilas be. Ez ê Qamişlo bêjim û ez ê tembûrê teslîm bikim. Baş. Belê ji bo guhdarê me yê ku li me temaşe dikin em dixwazin ji warin numerê xwe diyar bikin 429 101 numera me yê erdê yê kesên ku bixwaze tevlî me bibe li ser numera me yê WhatsApp Viber 093 82 80 81 4 her wiha weşana me yê zindî rûpela me yê Facebookê bûyer press slash erebî ji xwe dîmenên me ne ku ji bajarê Qamişlo niha zindî ne ew jî û guhdarê me Ji xwe em dixwazin hinek nameya bixwînin heta ku kontrol li strana Reşoveger Efrînê bêje. Û ez lêborînê ji guhdara dixwazim û temaşevanên kesên ku li ser weşana zindî nameya ji me dişînin yanî astek yanî wek dibêjin mueyen heye ji nameyan tên xwendin êd lê zêde dibin êd dişin em lêborînê ji we dixwazin lê em ê dest pê bikin em ê bêjin. Her wiha Mano Mano dibê şukran lekum li istidafetikum li dayfikum el-ezîz her bijî hevalno. Idrîs Abdullah kekê hêja me ji te re şîrove kir min nameya te heger ber çavên bê ez ê wê jî bixwînim ser çavan û em biçin hazir e alan em yela em strana reş û veger Efrînê guhdar bikin. Reş reş. Kuro reşo, law reşo, veger reşo, lo reşo. Mala reşo ne ava Xulî li ser û çava Mala reşo ne ava Xulî li ser û çava Ji bo xatirê jinkekê dest berdaye ji Efrînê. Lo reşo Kuro reşo lo reşo. Reşo veger Efrînê Kurdo veger Efrînê Berî neyar destînê. Defne Kurda dişkîne. Hestî reşo bin vebe Rûkê çûye Helebê û bekvanê neqebê Xanî girtî li nêrebê Hestî reşo bin vebe Rûkê çûye Helebê û bekvanê neqebê Xanî girtî li nêrebê Çi bike bi zinar û çiya Pêşke bi gund û gundiya Çi bike bi zinar û çiya Pêşke bi gund û gundiya Ker û pez û qumriyan Av û çem û gelhiya. Loreşo! Reşo veger Efrînê, Kurdo veger Efrînê, Medîne yar distînê, Defne Kurda dişkînê. Cardî silav û rêz şopînerên menî hêja, guhdarê menî delal, guhdarê Bûyer FM li ser pêla 107.7 ji bajarê Qamişlo wan li me guhdar dikin. Bi awayekî zindî, weşana me zindî jî bi awayekî zindî niha dîmenên bajarê Qamişlo ne. Kesên ku li me temaşe dikin li ser rûpela me yê Facebookê Bûyer Press slash Erebî hûn dikarin tevlî me bibin ser numara me yê erdê 429 101. Her wiha numara me yê WhatsApp Viber 093 82 80 81 4. Daxwaza strana Qamişlo gelekî tê xwestin û em nikarin ku em nebêjin yan jî em ser biqevêzin mamosta Ma em wêrin nebêjin. Dil Qamişloyî û strana Qamişlo tê xwestin. Erê wele. Ma em wêrin nebêjin. Belê mamosta. Kerem ke mamoste kerem ke wilo wî dengê te Qamişlo belavî bikin. Yani kesê muzîkvan ev li ser rê ye û rê biçek ser deng tund e gelek tund e. Tu pêtka ser zimanê kul ritma rawan û dengê dil. Ji êşa her kesî dinalî Dim ziwa bû çav mane şil. Tu pêtka ser zimanê kul ritma rewan û dengê dil. Êşa her kesî dinalî Dim ziwa bû çav mane şil. Çi şermoke û xal xaloke Çi xweş ware kirine kavil. Çi şermoke û xal xaloke Çi xweş ware kirine kavil. Qamişlo, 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 ah Qamişlo. Qamişlo, Qamişlo. Can, can, ah Qamişlo. Ya zor e, zor e Qamişlo. Erê bi Xwedê. Zor e weke xwe ye. Zor e weke xwe ye, giran e weke xwe ye zanê. Bijît mamoste. Wala ez ê ez ê tembûrê teslîmê Mehmûd. Newlo ê nexwe em biçin navberekê li cem kontrolê û me vegerin ta ku saza xwe kok bikin. Ê baş e tu diçê navberê stranê min ma qey navber hîç tune ne ji stranê Mehmûd. Dayê min tune ne. Ez xerîb im bi vî Bera welatî. mamoste îro em dixwazin para herî mezin ji bo stranê we bin em dixwazin em ji we têr nabin. Derfeta herî mezin dixwazin bidin stranê xwe. Ez gerek ez lêborîna xwe jî ji guhdarvana û temaşevana bixwazim. Bi rastî jî deng kir û çek ne musaîd bû. Îca biborin li me eger xeletîk derket deng Gelek temaşevan dibêjin kişî min mamoste Bengîn Helo. Allah yxelîkun, Allah yxelîkun. Ew dibêjin mamoste ne ez dibêjim. Ve yطول عمركم inşallah. Nexwe em biçin cem kontrolê. Mamoste çi tiştê dibêjî xweş e. Tenê te xweş e, ji te aliyê te xweş e, her tiştê te xweş e. Her tişt her tişt balkêş e. Em biçin cem kontrolê vegerin. Xetîrê azadiyê pîrozkin pankrewana pîrozkin dayika dil kovan li xuşk û birayê dizana Rakin xetîrê azadiyê pîrozkin pankrewana pîrozkin dayika dil kovan li xuşk û birayê dizana Pîroz, pîroz, pîroz belgelê medya. Pîroz, pîroz, pîroz bejbû me hemiya. Bûka me sware li hespê, xweş govendî dayerê. Bûka me sware li hespê, xweş govendî dayerê. Safe beşin zirrave. Ozan evdal Zeynep Sabah zirava Ozan evdal Zeynep Hey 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 Ozan evdal Zeynep Ozan evdal Zeynep Kildan ji Hewlêr ji Mehabadê Hine û Zêr ji Amedê Jewdekşîr ji Qamişlo Çarberxidinê Kil û Kildan ji Hewlêr ji Mehabadê Hine û Zêr ji Amedê Jewdekşîr ji Qamişlo Çarberxidinê Pîroz, pîroz, pîroz belgelê medya. Pîroz, pîroz, pîroz bej bo me hemiyan. Bûka me sware li hespê, xweş govendî dayêrî. Bûka me sware li hespê, xweş govendî dayêrî. Save bejin zirave. Ozan evdalê Zeynê Zave bejin zirave Ozan evdalê Zeynê Ozan evdalê Zeynê Ozan evdalê Zeynê Mixewnîne dayê mixewnîne lê lê mixewnîne. Mixewnîne dayê dayê mixewnîne Qurban mixewnîne. Dil şewitî li min yadê baxîne Qurban baxîne. Ah derdê dilan gelek zor e bengîn kes nebîne Qurban kes nebîne ay ay ay. Li min e yadê derdê dila gelek zor e Kes nebîne dayê kes nebîne. Delal çûbû qurban çû seferê Xeber nîne dayê xeber nîne. Wez ê nizanim çawa bikim qurban Ev dilê min kul birîne Tebirîne. Ah le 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 Ah min Kevukal serdaran digrin şunvaran Kevukal serdaran digrin şunvaran Dabı tera bigrim li ser dostu yaran Dabı tera bigrim li ser dostu yaran Durmunem kuştun mel olur ben mıştın Durmunem kuştun mel olur ben mıştın Dil kuvan çavş kestim li ser dostu yaran Dil kuvan çavş kestim li ser dostu yaran Durbun bu barame, bala bu tarame. Durbun bu barame, bala bu yetarame. Helveşan darame, ile ser dostu yarame. Helveşan darame, li ser dostu yarame. Ezman digri baran, xunav li ser şavan. Ezman digri baran, xunav li ser şavan. Bülbül dike figan, li ser dostu yaray. Bülbül dike figan, li ser dostu yaray. Heya berfa zinar li ser dost û yaray Heya berfa zinar li ser dost û yaray Heval û girin sînor derbas kirin Heval û girin sînor derbas kirin Kengê me vegerin şakın dost û yaray Kengê me vegerin şakın dost û yaray Oy deng xweş û dest xweş bê. Ya Mehmûd ez barim ez barim ez dibim ne kesek nikare tiştekî ser dengê te bêje maşallah zelal zelal wek zengilayê. Şadebûn pir bilind e. Ez rica dikim ya ez rica dikim her yek taybetmendiyek xwe heye lê ê te dengê te pir bilind e ji min re. Dengê te ez bawerim nînin yanî wek wê gelek nînin li Rojava yan jî Ne yek ji derve bê ne. Taybetmendiyek wê. Rast. Belê guhdarê me û bînerê me û şopînerê me em vê yekê digên dawiya programa xwe lê pirsa herî dawî wekû yanî gotinekê ji mamoste Bengîn an jî Hikmet Cemîl gotina dawî ji bo Bûyer FM ji bo guhdarê me ji bo temaşevanan ji bo her kesî ji xwe keçek ciwan bi navê Farona hez kir derkeve bira derkeve ser ekranê. Belê hezkiriya te yê hatî dixwest gotin li ba te yê mamoste tu çi dibêjî ji bo bûyer ji bo guhdara ji bo her çar parçeyê Kurdistanê. Yani wexta meselen min ji ber wê min gazî wê kir binê rûyê perwînî perwînî yanî melaîkî çend xweş in. Bi sedhezaran zarokê dûriha li cem me hene. Hem li başûr, hem li bakur, hem ji li rojava û li rojhilat. Mebestê min yanî bi taybet başûr û rojava. Em îro ketine referandomekê û hilbijartinekê. De îja hêviya min, hêviya min ku ev merhele li ser me derbas bê bi aramiyek, bi Yani bê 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 problem, bê mişkile, bê ku em qurban qurbanî bidin bidin vê merhelê. Ev merhele gelek xeter e. Îja ji vir ez yani hurmetê min û silavê min ji hêzên asayîş yê ku roj û şev di vê merhelê zor ranazin 24 saet li piyan e û vê vê merhelê diparêzin û ez bawerim ez bawerim yanî bi hêviya Xwedê wê tiştek nebe lê dîsa ez ji gelê xwe re dibêjim hişyar bin hişyar bin hişyar bin yanî xwe nekine bin xeterê her însanekî ji vê welatî hez dike pêwîst e bibe parêzgehê vê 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 welatî jî. Û rêz û silavê min ji we re ji karmendê bûyer rojnama rojname û radyo. Ez gelek spasiya we dikim wextekî pir xweş min bi we re qedand. Gelekî memnûn im spas mamoste. Tu jî çi dibêjî? Tu nabêjî spas. Tiştekî dibêjî. Tu jî bê spas. Bê spas ji bo bi dawî bikin. Stranekê ji ber bêjî tu nabêjî. Rastî ji ber. Textê min. Ji te lêxim. He? Te bêjî. Tu dibêjî. Te bêjî. Ji bo ji bo ji bo xalo re bêjî. Warûna ne hazir jê. Te bêjî. Nizanî. Ew ne naxwaze bêje. Hazir e. Belê. Belê. Guhdarê me em vê yekê digihên dawiya bernameya xwe îro taybetmendî xeleka me hebû ku hunermendekî mîna Hikmet Cemîl an jî Bengîn Efrîn hazir bû di programa me de cê şanaziyê bû bernameya me zengîn kir stûdyoya me ronî kir heta xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de.